umræða um starf sem er sjálfstætt starfandi skóla, beðinni borgarfulltrú og sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrú Kjartan Magnússon tekur fyrstur til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Við borgarfulltrúar sjálfstæðisflokksins óskuðum eftir því að hér er sett á dagskrá umræðum starfsemi sjálfstætt starfandi skóla. Erum ekki með beina tillögu, við ætlum að, eins og aðrir að láta reyna á borgarstjórn sem málstofu sem hún svo sannarlega er. En þessi málefni eru að sjálfsögðu stöðu til umræðu í skóla og frístundaráði borgarinnar og það vill þannig til að það er fjöldi sjálfstætt starfandi skóla starfandi í Reykjavík. Ég hygg að þessar mundir séu sjö sjálfstætt starfandi grunnskólar í borginni og 20 leikskólar, sjálfstætt starfandi leikskólar. Þetta er því orðin umtalsverður hluti af menntakerfi borgarinnar og þó sérstaklega á leikskólastíginu, líka umtalsverður hluti af grunnskólakerfinu, en reyndar eru flestir sjálfstætt starfandi grunnskólar, þeir eru töluvert undir meðalstærð skóla borgarreikina grunnskóla í Reykjavík. Nú, sjálfstætt reknir skólar, þeir eiga sér langa sögu í borginni. Ég held að Landakotsskóli, hann er orðið meir en 110 ára gamall á sér langa sögu og það er auðvitað á borginn að vera mjög þakklátt gagnvart því skólastarf sem það fer fram. Það er auðvitað þegar að skólastarf þar hófst fyrir meira en einni öld. Þá hygg ég að það hafi ekki verið nein skipulögð grunnskólastarf sem er með þeim hætti sem þá var rekin í Landakoti og þess vegna eigum við því skólastarfi mikið að þakka sem og öðrum sjálfstættreknum skólum í borginni. Nefni bara Ísaksskóla og Tjarnarskóla og Valdorf, Suðurhliðarskóla sem dæmi, Hjallastetnin hefur bæst við og svo Alþjóðaskólinn í Reykjavík, já og svo Suðurhliðarskóli. Þetta eru ýmsir hver og einn af þessum skólum fer að sjálfsögðu eftir aðalnámskrá en er síðan frjálst að vera með sínar eigin áherslur eins og reyndar borgarreknum skólum er líka heimilt. Og hér í fortíðinni þá verður að viðkennast að það var svolítið tekist á þessi máli í borgarstjórn og þetta fór svolítið eftir hægri og vinstri línum á meðan sjálfstæðarsflokkurinn var og sennilega framsóknarflokkurinn líka voru frekar á því að veitast líkum skólum leyfi til að starfa. Þá voru til vinstri sinna borgarfulltrúar á þeim tíma sem voru bara alveg á móti því að slík starfsemi yrði leyfð. Og töldu að hér ætti bara að vera opinber skólar, borgarreknir skólar. En ég leyfi mér að segja, ég held að hafi dregið úr andstöðunni við sjálfstætt rekna skóla smám saman eftir því sem þeim hefur fjölgað og fengið að sanna sig í menntakerfi borgarinnar. Ég hygg að allflesti þeir sem láta sig menntamál einhverju skipta og kynna sér þau, heimsækja skóla borgarinnar, já, borgarreikna sem sjálfstætt rekna, þá held ég að þeir bara heillist af skólastarfi hvort sem er hjá borgarreknum eða sjálfstættreknum og hljóta viðurkenna að sjálfstættreknir skólar þeir hafa margt fram að færa. Auðvitað er ekki að halda þeir fram að allir skólar borgarinnar séu jafn góðir, þannig er það sjálfsögðu ekki. Skólar eru örugglega misgóðir hvort sem eru á vegum hins opinbera eða reknir af enga aðilum. En ég held að einhverjum skólarnir, sjálfstættreknir skólar, ég held að það er margt fram að færa.
Ég held að þeir hafi bryddað upp á ýmsum nýjungum sem kannski borgarreknir skólar hafi síðan tekið upp. Það er ákveðin viðmiðun, við getum sagt að það sé ákveðin svona heilbrigð samkeppni, það er samkeppni sem er heilbrigð á milli kannski eða er sjálfstætt rekin skóli í einu hverju við hliðin á borgarreknum, þá kannski, þó það líti ekki þannig út, þá er kannski einhver heilbrigð samkeppni á milli þeirra ósýnileg. Ef til dæmis sjálfstætt, eða bara segjum er bara einhver skóli, kemur vel út úr mælingum, hvort sem það er hamingjumæling eða samræmt próf eða annað, þá er þetta að reyna framsamt í skólastjórnendur að kynna sér hvað er rétt gert í þeim skóla og er kannski reynt að tilengja sér þær aðferðir. Nú erlendis hafa menn í menntakerfum í sömu staðar beinlega svara út í það eða telja hlutfall sjálfstætt rekinna skóla vera of lágt, farið þá í aðgerð til þess að örfa það, til þess að telja að það sé rétt að ná því upp til þess að opinbera kerfið fái viðmiðin. Og sama hátt getur sagt að sé eitthvað samkeppni um nemendur, þá kannski má ekki síður segja að þessi samkeppni um starfsmenn. Starfsmenn ættu ekki að hafa neitt á móti sjálfstætt reknum skólum, því að það hefur nú verið gagnrýnt í okkar blessaða borgarkerfi að það sé einum og miðstýrt, ekki síst í starfsmannamálum. Og þess vegna ættu raunni menna fagna því að það sé annað kerfi ef ykkur kann því illa að starfa í borgarreknu kerfi, þá er annað kerfi sem er sjálfstætt reki þar sem líka keftur starfsmenn. Frægsaga til af því þegar að einn af fremstu forystumönnum kommunista í pólitíkinni á síðustu öld kringum 1930-40 hann rakst illa í hinu opinbera skólakerfi, menn höfðu horn í síðu hans út af hans pólitísku skoðunum, þannig að hann fekk ekki, hann vildi kenna en fekk ekki vinnu í hinu opinbera kerfi og þá varð úr að hann var ráðinn til kvennaskólans í Reykjavík og eins og ég sagði held ég æfisugu hans enda kvennaskólin einkaskóli. Og það sem sagt í þessari setningu felast auðvitað mikið meðmæli með því að sjálfstætt rekinn skóla séu til staðar. Þarna var einn dæmi mann sem var góðu kennari, en rakst ekki inn á opinbera kerfisins eða fekk ekki vinnu þar en var það ráðin í hinu kerfinu. En ég vil ítreka það, mér finnst viðhorfið gagnvart sjálfstætt rekinn skólu, mér finnst að hafa batnaðrunni í öllum flokkum hér í borgarstjórn. Meiri sé hjá Vinstri grænum sem mér hefur fundist hafi kannski haft helst horn í síðu sjálfstætt rekinna skóla og átt erfitt með að minnst kosti samþykkja að nýir séu stofnaðir. Að það var nýr skóli stofnaðir hér í Reykjavík síðasta sumar og ég get ekki annað séð en að ég man ekki betur en að Vinstri grænir þeir stæðu að því eða minnstakosti sættu sig við að sá skóli væri stofnaður og nú, ég nú hristi forseti hausinn, ég kannski fari hvað rátt með. En ég vil þó segja innan all flestra flokka, þá hefur viðhorfið orðið jákvæðara í garð sjálfstætt rekinna skóla. Og ég held þetta að nýjustu flokkarnir í borgarstjórn, Björt Framtíð og Píratar, held ég að hafi jákvætt viðhorf til sjálfstætt rekinna skóla, telli það bara hluta flórunni í skólakerfinu. Samfylkingin hefur ekkurleiti verið tvístíðandi. Ég man ekki betur til þess að þegar Hjallaskólinn kom, þá hefði samfylkingin sitt í hjá og hálfpartinn tekið afstöðu gegn skólanum. En ég vil þó segja til dæmis formann í skólu fyrstundar á síðasta kjörtímabili, Oddnýju Sturludóttur Hattir Hósa sem formaður fannst mér hún sá ekki betur en hún starfaði ágætlega með skólastjórum sjálfstætt rekinna skóla. Hins vegar hafa sjálfstætt rekinna skóla, þeir minna stöðuð á það, minnskosti grunnskólar, að þeir telja að þeir aðstæður séu ekki nógu góðar, þeir hafa ítrekka óskæftir þegar að fá hærri rekstrastyrk frá borginni. Við sjálfstæðismennum við sjálfstæð stutt þessa kröfur, við teljum að bara í þessu í fé að fylgja barni og kjósi fóruldri að og fóruldri að ég bara fá að kjósa í hvaða skóla þeir sendi börn sín.
þeir eigi að hafa val milli borgarreikina skóla eins og kerfið ekki nema skólinn sé fullur, þá hafa börnin í hverfinu ákveðin forgang og með sama hætti að þau geta valið milli borgarreikina skóla, þá eigi þau geta bara valið að setja barnið sitt í sjálfstætt reikin skóla og þá bara fjölfylgi barnið, þá bara farið sama upphæðin og farið til kennslu og hana, kennslu barnsins í borgarreikin skóla, þá bara fara hún í sjálfstætt reikin skóla. Þannig kerfi er til dæmis við líði í Garðabæ og gengur bara vel. Nú, mér fannst þetta kjörtímabil, mér fannst ég kynja velvilja hjá fráfarandi formanni skóla og kristindráðs síðasta sumar í garð sjálfstættingar skóla. Mér fannst kjörtímabil ekki fara alveg nógu vel á stað hjá nýju skóla og frístundaráði eða meiri hlutanum þar. Því að í ágúst á einu fyrsta fundi ráðsins, þá var lögð fram tillaga fræðslustjórans eða sýstur og skóla og frístundarsviðs um uppsögn samninga framlag skóla og frístundarsviðs til sjálfstæðandi leikskóla í Reykjavík. Þarna var ekki það að ræða kannski að það ætti að hætta að styrkja þá. Heldur það var, menn voru að vildu segja upp samningum og koma á nýju fyrirkomulagi þjónustu samninga. Og síðan komast við sjálfstæðismenn að því að þetta var fyrst lagt fyrir fund ráðsins 20. ágúst, við sjálfstæðismenn fengum málunum frestað líka 3. september og við fengum málunum frestað þar aftur og að því að við bentum á að við teldum það mjög harkalega aðgerð að segja samningum upp með þessum hætti gagnvart aðilum sem borgar við Reykjavíkurborg hefur í góðu samstarfi við áratugum saman og fannst þetta mér harkalegt ekki síst þegar að komi í ljós að minnstakosti þegar að tillagan var fyrst lögð fyrir og áttu nú að samþykkja 20. ágúst, þá hafði raunverulegt samráð ekki átt sér stað við fulltrúa sjálfstætt reikina leikskóla. Og þetta tók nokkra fundi en það var síðan farið í þetta samráð sem betur fer. Og þá rannu þetta máli miklu betur í gegn, en okkur fannst þetta ekki eitthvað byrjun og bókuðum það á sinni tíma, að borgin væri einhliða að segja upp samningum við sjálfstætt rekna leikskóla, í því skyni að knýja á maður nýjir samningar yrðu gerðir við þessa skóla með breyttu fyrirkomu lagi. Og það verður að vera menna hafa í huga að menn þurfa að við hafa góðar samskiptareglur við þá aðila sem verum í samstarfi við, og eiga við þá samráð að slíkar breytingar fara í gegn. Það tókst þess að afstýra því, þarna var farið í samráð, þó það hefur kannski verið aðeins og seint. Síðan þetta varði sjálfstætt starfandi leikskóla og nú er verið að vinna í málum sjálfstætt starfandi grunnskóla, varðandi þjónustusamning Reykjavíkurborgar við þá. Og það eru tilbúin drög að þjónustu samningum og það er áttist að vinna við að kynna þetta fyrir þennan sjálfstætt reknum skólum og þeir hafa margvíslegar athugasemdir við þær, mér skilst að þeir hafa verið kallaðir einn og einn á fund til þess að fara yfir samningana með þeim en þetta er nú sama módel sem snertir alla skóluna, þannig að ég býst við að þeir geri sameiginlegar athugasemdir við þetta. Það sem felst í þessu meðal annars er að það er kveðið á skerðingu framlags til sjálfstætt rekinna skóla, grunnskóla, ef fjöldi nemendi viðkomandi skóla er umfram 200 einstaklinga. Það er gert ráð fyrir að framlag verði lækkað úr 75% í 70% af vegnu meðaltali heildar rekstrakostnaðar allra grunnskóla sem reknir að sveitafélögum landinu á hvern nemenda samkvæmt árlegum útreikningi Hagstofu Íslands. Og það er einnig gert ráð fyrir því að skerða framlag til sjálfstætt reikina skóla með því að takmarka fjölda reikinska barna sem greitti framlag vegna. Þetta eru helstu atriðin, fleiri atriðin á nefni, þetta eru kannski mikilvægstu atriðin. Við sjálfstæðismenn bentum að það var síðasta fundi skóla og frístundaráðs að við teldum mikilvægt að Reykjavíkurborg skerti ekki rekstrar aðstæður sjálfstætt reikina skóla frá því sem nú er. Við teljum eðlilegt að greiðsla framlags borgarinnar vegna fjölda reykvískra barna
í sjálfstæðdreknum skólum takmarkist af húsrými viðkomandi skóla eins og tíðkast í borgarreknum skólum. Það er þannig í borgarreknum skólum að ef barn færi sig til, segjum bara að hópur barna ákveða að færa sig úr austurbæðarskóla í vesturbæðarskóla, að ef það er húsrými til að taka viðkomandi nemendur, þá er það bara gert og viðkomandi borgarreknum skóla, hann fær bara þegjandi og hljóðalaust bara bætt í sína fjárhagsáætlun, þannig að þar fylgir barni og okkar góðu borgarreknum skólar, þeir taka bara við börnum eins og hægt er og þá er það bara húsrými sem ræður. Og auðvitað mörg dæmi það að þegar að ef að húsrými hrekkur ekki til, þá er farið í framkvæmdir og farið í viðbyggingar eða koma færanlegar kennslustofur til þess að svara þessum óskum fólksins sem vill fara börnin sína milli skólana. Það er bara í sjálfu sér ágætt. En við sjálfstæðismið teljum að það sé eðlilegt að svipaða reglur eigi þá líka við sjálfstæðisrekna skóla. Að ef börn kjósa fara úr að hvort sem börn kjósa fara úr sjálfstæðisreknum skólum í borgarreknum skóla eða öfugt, þá fylgi fyrir bara barninu. Og það eigi að vera hinn takmarkandi þáttur. Með þessum nýju reglum sem hér eru lagðar til er hins vegar gert ráð fyrir því að fjöldi nemenda í borgarreknum skólum, grunnskólum, verði takmarkaður og þar sem miða við punktstöðu á tímabili, þar sem sumir sjálfstæðisreknir skólar glímdu við nemendafækkun sem rekja mátti til efnahagsörðugleika í þjóðfélaginu. Eins og menn vita þá, vegna þess að það er ekki að sjálfstæðisreknir skólar, þeir fá ekki fullt gjald með hverju, fulla greiðslu með hverju barni, eins og væri um borgarreknir skóla var að ræða, þá þurfa þeir að innheimta skólagjöld. Og ég held að ef að staða skólana yrði jöfnu, þá sem ég til að vera rétt að gera, þá gætu sjálfstæðisreknir skólar boðið upp á að taka nemendur til sín án skólagjalda. En núna þurfa að taka skólagjöld. Og en út af þessum skólagjöldum þá fækkaði verulega í sjálfstæðisreknum skólum í kjölfar hrunsins og þeirra efnahagserfiðleika sem þá við glímdum við þá. Nú eru þeir aðeins farnir rétt úr kútnum aftur af því að það er betra efnahagsástand í þjóðfélaginu. En þá, ef þetta gengur eftir, þá setur borgin þeim skorður og miða við punktstöðu á þessu erfiðleika tímabili. Sem mér finnst skrítið og mér finnst rétt að við ræðum þetta hérna í borgarstjórn, förum aðeins yfir þetta, því að ef þetta næri í gegn, þá er hér að ræða töluverða breytingu á rekstri sjálfstæðisrekinna skóla til hins verra finnst mér. Og mér finnst svo stóra breytingu ræði að þetta neði gegna að mér finnst réttið ræðinda hérna fyrir opnum tjöldum í borgarstjórn. Hérna er eins og borgarfulltrúi Björn Blöndal benti áðan. Hér er hinn opni vettvangur, hér er málstofan og sömuleiti og bara mjög æskilegt að ræða þetta hér fyrir opnum tjöldum. Þótt að umræðan í skóla- og frístundaráði sé auðvitað líka mjög góð, en það er auðvitað lokuð nefnd ef svo má segja. Umræðar þar eru ekki opinberar. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu og þá er Skúli Helgason borgarfulltrúi næstur á mælendaskrá. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þessa, eða fagna því að þetta mál sé tekið hér fyrir í borgarstjórn, mjög eðlilegt eins og frummælandi benti á að við förum yfir þetta mál starfsemi sjálfstætt starfandi grunnskóla í borginni. Rétt sem kom fram í máli borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar, það eru starfandi sjö sjálfstætt starfandi grunnskólar í Reykjavík þessa mundir og þeir rúma kringum 774 nemendur samkvæmt nýjustu tölum, þar að veru 640 tæplega með lögheimili í borginni. Þetta er tæplega 5% af heildar nemendafjölda í grunnskólum í Reykjavík. Eins og kom fram í máli í frumælanda þá standa tveir þeirra á gömlum merg, skóli Ísak Jónssonar sem er þeirra fjölmennastur með 240 nemendur og Landakotsskóli sem er rúmlega 100 ára sögu. Og er með 164 nemendur og síðan er
barnaskóli Hjalla stefnunar í þessum flokki, fjölmennari grunnskóla sem eru sjálfstætt reknir. Hann hefur verið starfrættu frá 2008 og hýsir núna 218 nemendur. Afgangurinn eru síðan fjóri skólar sem eru allir mjög fámennir með innan við 50 nemendur niður í 25 þegar minnst lætur. Nú, rétt nokkur orð árum við förum út í þessa samningaviðra. Það er rétt að benda á það að það liggur fyrir heildarmat á skólastarfi sex af þessum skólum. Það er að segja allra nema þess nýjasta og menn geta kynnt sér þau gögn á vef borgarinnar. Það er einungis alþjóðaskólinn sem að hóf starfsemi fyrra, það sem ekki hefur farið fram eðlilega mat ennþá. Og almennt má segja að það virðist vera ágætt sátt og ánægja með starfsemi þessara skóla, foreldrar ánægja með þá starfsemi sem að þar fer fram. Og námsárangurinn er gegnum snitt góður, en þó er nokkuð áberandi að námsárangurinn er mun betri í þessum fjölmennari skólum. Það skilur nokkuð á milli eftir því hvort að þessa þrjá fjölmennari skóla er að ræða eða hina. Sem dæmi námsárangur barna í fjölmennustu skólunum er yfir meðaltali nemenda í grunnskólum Reykjavíkur, en hann er hins vegar undir meðaltalinu í tilviki fámennari skólana. Það er kannski einhver skilabúð í þessu. Kemur ekki á óvart því að fjölmennari skólar geta eðli málsins samkvæmt boðið í fjölbreyttari þjónustu og námsframboð heldur en þeir sem eru fámennir. Og það er rétt sem framkom hér fyrir í umræðun og það standa yfir viðræðu við sjálfstætt starfandi grunnskóla að setja traustari ramma þeirra starfsemi og þar er raun og verið bara að vera að fylgja lagabókstafnum. Það er kveðið á það í 43. grein grunnskólalaganna að þjónustu samningar skuli liggja til grundvallar starfsemi slíkra skóla eftir að þeirra fengi viðurkenningu ráðherra menntamála en það hefur ekki tekist að ná saman slíka samningagerð í fortíðinni sem er kannski svona athyglisverður hlutur í sjálfu sér. Nú ef við förum stuttlega yfir helstu atriðin í þeim samningsramma sem að hefur verið kynntur skólunum og árétta það að það eru viðræður sem að standa yfir, hafa staðið yfir undanfarna daga og ekki komin niðurstaða í þær. Þannig gengi út frá því að það verið gerður 3 ára þjónustu samningur og kveðið á þætti eins og rekstrarstyrki, eins og hvernig staðið er að stuðningi við nemendum með sérþarfir, sérkennslu, innritun nemenda, gjaldtöku og svo framvegis. Það eru sett ákveðin mörk á nemendafjöldan og skýringin er svo af því, svo það komið skýrt fram að nemendafjöldin hefur bein áhrif á fjárstreymið úr borgarsjóði og afar mikilvægt að fjárveitinga til sjálfstætt starfandi skóla séu fyrirsjáanlegar út frá fjárhag borgarinnar og því sjálfsagða markmiða fjárveitingar til þessa liða eins og annarra séu innan ramma fjárhagsáætlunar á hverjum tíma. Og hver er þessi fjárhagslegi veruleiki? Jú, hann lítur þannig út að með hverju nemanda sem að færist á milli borgarreikins grunnskóla og einkarreikins þarf að greiða 600.000 krónur aukalega úr borgarsjóði. Og þetta helgast af ákvæðum grunnskólalaga sem að segir að framla til þessara skóla í að vera lágmarki 75% af vegnu meðaltali heildar rekstra kostnaðar allra grunnskóla sem að sveitafélög í landinu reka. Og það er þá bæði fastur kostnaður og breytilegu kostnaður, þar á meðal kostnaður við húsnæði. Og eðli málsins samkvæmt þá hefur Reykjavíkurborg lagt þegar í fjárfestingu á húsnæði fyrir borgarrekna grunnskóla í borginni, en það sem sagt að borga úr borgarsjóði sérstakan húsnæði styrk til sjálfstætt reikina skóla. Það er augljóst að ekki síst við núverandi aðstæður í rekstri borgarinnar að það þarf að hafa aðhald í rekstrinum og tryggja það að það sé, eins og ég segi, fyrirsjáanleiki varðandi þennan lið eins og aðra. Þetta er rétt árétta í ljósi orða frummælanda Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa að það er ekki verið að meiða við eina tiltekna punktstöðu á undanförnum árum, heldur er viðmiðið þegar að reiknaður út þetta hámark nemendafjölda. Að skoða hvert er hæsta gildi nemendafjöldans undanfarin 5 ár og bæta síðan skólunum ofan á það ákveði svigrúm upp á 10%, þannig að þeir hafa hann ákveði svigrúm til þess að fjölga nemendum frá hæsta gildi sem að verið hefur undanfarin ár. Það er rétt að það hafa komið
athugasemdir við þessa viðmiðun frá forsvarsmönnum sjálfstætt starfandi skóla og þeir benda á að síðustu 5 ár kunni ekki að vera dæmigerð í ljósi hrunsins og hefur komið fram í umræðin svo hugmynda með að þessi stað við undangengin 10 ár og það er núna til skoðunar í þessum viðræðum. Ég á nú frekar að vona því að menn svona finni ásættanlega lausn í því efni. Nú, þetta eru svona í stórum dráttum þau sjónarmið sem ég vildi hér koma á framfæri. Árétta það að sameiningarviðræðurnar standa yfir, þær hafa verið málefnalegar og gengið prýðilega. Skólarnir hafa skilað sínum umsögnum sem að hafa verið kynntar í skóla og frístundaráði og sviðstjóri er með þetta hlutverk og umboð frá ráðinu að fara í gegnum þær og leita lausna varandi þau atriði sem að út af standa í viðræðunum. Og ég vonast eftir því að það náðist góð sátt við stjórnendur sjálfstætt rekinna skóla að ljúka gerð þjónustusamninga sem að tryggi báðum aðilum traustari grundvöll undir samskiptin og starfsemina í framtíðinni. Og það er rétt bara í lokin að hnykkja á því að þetta er mikilvægur þáttur í skólaflórun í borginni og þarna er tækifæri til skólaþróunar sem að sjálfstætt er að bjóða upp á en ég vil árétta að ég tel að við hefum að hafa metna til þess sem borgaryfirvöld að bjóða borgarreknu grunnskólanum engu síður tækifæri til þess að auka fjölbreytni í sínum sérstaklega kennsluaðferðum og starfsháttum og það er að vera eitt að ganga yfir alla í þeim efnum á komandi árum. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Jóna Björg Sætran, borgarfulltrúi, er næst á mælendaskrá. Ágæta borgarstjórn, mér langar aðeins til að koma einnig upp að ræða þessi mál. Jú, það er eins og hefur komið hérna fram að það eru í dag 7 sjálfstætt starfandi grunnskólar hérna í Reykjavík, Landakotsskóli, Ísaksskóli og Tjarnarskóli eru skólar sem að við hefum flest heyrt mikið í gegnum árin. Suðurhlíðarskóla Aðventist, það er líka orðin svona komin valdur en maður heyri minna af honum svona dagstaglega og það sama má segja Valdórsskólan. Yngri skólar í þessum ágæta hópi eru Barnaskóli Hjallastefnunar og svo Reykjavík International School sem er jú á þessum alþjóðlegu nótum. Allir þessir skólar eru ábyggilega alveg prýðilegir. Prýðilegar menntastofnanir og það er alveg sjálfsagt mál eins og Skúli Helgason borgarfulltrú kom inn á hérna áðan að bjóða upp á þessa kosti og Kjartan Magnússon borgarfulltrú kom inn á hérna líka áðan. Og þeir auka jú flóruna í okkar ágæta menntakerfi. En hvað er það sem veldur því að þó þetta stór hópur borgarbúa óskar eftir því að láta börni sín frekar vera í sjálfstætt starfandi skólum heldur en hérna borgarekna skólanum? Hvað er það sem að þeirra bjóð upp á sem að við erum ekki að bjóð upp á í okkar borgarekna skólum? Hvað getum við lært af þeim? Held að það sé hlutur sem að við ættum að líta dálítið til og ég tek svo sannarlega undir með Skúla Helgasyni hér áðan, borgarfulltrúa, þegar hann talaði það að við ættum að bjóða borgareknu skólanum upp á að efla sig enn meira. Það var kannski ekki sagt með alveg þeim orðum en ég held að verið það sem að var nú inntaki hjá honum. Það er eitthvað sem að hérna foreldrarnir þurfa nú að leggja aukalega á sig til að setja börnin sinn í þessa sjálfstætt rekna skóla. Skólarnir eru jú oft víða langt fjarri frá heimili barnanna þannig að foreldrarnir þurfa að leggja á sig meiri skólaakstur. En þar fyrir utan að þá eru skólagjöldin að sé há. Þau liggja samt ekki alveg á laus sem maður ætlar að fara að skoða heimasíður þessar ágætu skóla að þá er ekki alls staðar hægt að sjá það strax hver skólagjöldin eru. En ef maður fer að leita eftir því að finna út úr þessu að þá sér maður að allavega dæmið það að fyrir 5 ára börn séu skólagjöldin frá 18.000 krónum á mánuð upp í 25.000 krónur rúmlega. Og fyrir nemendur í 10. bekk að þá
eru skólagjöldin, dæmum það var rúmlega 25.000 en með mat væri það rúmlega 32.000 krónur. Þannig að það gefur auga leið að ef eru mörg börn í fjölskylduna þá það er erfitt að vera með öll börnin í svona skóla. Og þá getum við líka fara að tala hversu mikið jafnræði það er milli barnanna hérna okkar í Reykjavík. Hverjir geta fengið að fara í þessa borgarreknu skóla eða verða að fara þangað og hverjir geta fengið að fara í sjálfstætt rekna skóla sem að fólk álítur af einhverjum ástæðum að séu miklu betri. Og hvað það sem að reku foreldrana til að taka börnin úr í sumum tilvikum úr borgarreknu skólanum og setja þá yfir í sjálfstætt rekna? Ábyggilega margar ástæður, margir telja sér betur hlúða barninu sem hæfileikaríkum einstakling í sjálfstætt reknum skóla, meira námsúrval, einelti ekki til, halda sumir, en ég held að það getur nú, það þrýfst allstaðar því miður, það sé meiri ægi og það sé margt sem að sé miklu uppbyggilegra. Þar fá að börnin að blómstra og njóta sín betur en annarstaðar, en ég ekkit viss að það sé svo, því að börnin fá virkilega tækifæri til að blómstra líka vil ég meina í okkar borgar eknum skólum. En þegar markmið á stefna og námskrár sjálfsagt starfandi skólan eru skoðaðar, þá kemur vissulega margt mjög áhugavert í ljós sem að við getum lært af. Og það er að sjálfsögðu val foreldra sem vilja og hafa til þess fjárhagslegt ráðrúm að senda börnin sín í þessa skóla. Og það er ekkert að móti því að bara gott fyrir alla að hafa einhverja valmöguleika velja úr. En ég tel samt að þeir foreldra sem einhverjum ástæðum eru neikvæðir út í almennu reknu borgarskólana og taki börnin sín út til þess að innrita þá í sjálfsagt starfandi skólana. Þeir athugi ekki hvað sé hægt að gera í borgarreknu skólanu til þess að breyta þá líðan barnanna sinna þar, þannig að þeim gæti líði vel og þau myndi geta blómstra þar minnstakosti jafnvel eins og í sjálfsagt reknu skólanu. Nú barninnan okkar skóla í borginni, það getur jú að sjálfsögðu skipt skóla líka, skipt borgarreikin skóla, án þess að það sé einhver teljandi vandkvæði þar á. Og þráttur þessa umræðu hérna sjálfstætti reknu skólana og mikilvægi þeirra, þá megum við ekki líta fram hjá því að það er mjög grósku mikið og litrikt og gefandi starf í borgarreknu skólanum. Og þar er vissulega markmið að allir nemendur fá að njóta sín. Þeir fá að blómstra, þeim líði vel og þeir fá að njóta hæfileika sína. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi, hann fór hérna yfir umræðu varðandi fjárframlagið, vitnaði hérna í greinum hérna að tala um greinina þar sem fjallaði að það skuli borgað 75% af vegna meðaltali heldar rekstrarkostnaðar allra grunnskóla. Þannig hefur það verið hingað til og þetta eigi að greiða líka til sjálfstætt reknuskólana. En það kom fram hérna hjá Skúla Helgasyni borgarfulltrúa að við erum að greiða, borgin er að greiða 600.000 krónur aukalega má segja með hverju barni í sjálfstætt reknuskólana. Og það er jú vegna þess að þarna er inn í þessari uppæð þar eru peningar sem eru áætlaðir í alls konar rekstrarkostnað og viðhald húsanna byggingana sem að við erum þá ekki að nýta fyrir okkar börn. Þessar samningaviðræður sem að standa yfir núna þær við skólana, þær eru mjög mikilvægar og það er ábyggilega vel. Og þær verða að tala að miða þetta fjárframlag við fjölda nemenda 5 eða 10 ár aftur í tímann að viðbættum 10% aukningu.
og það hlýtur að rúmast innan þess fjölda vegna þess að það eru í dag engar vísbendingar til þess að skólan, að nemendunum í skólanum sé að fjölga meira en þetta jafnvel ekki núna bara næstu ári. En þetta er góð umræða og mikilvæg að við tökum þessu umræðu hérna og skoðum kostu og galla við bæði kerfin og hvað er hægt að gera til þess að auka hérna flóruna í kerfinu hjá okkur. Það sem skiptir mestu máli er að börnunum okkar líka líði vel og þau fá að njóta hæfileika sinna, hvort heldur sem að þau séu í sjálfstætt reknum skólum eða í borgarreknum skólanum. Takk. Jóna Björg Sætran, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og fleiri af ekki hvert sem hljóðs, nema Kjartan Magnússon sem að kemur hér í punktu. Forseti, góði borgarfulltrúar. Ég vil þakka borgarfulltrúunum Skúla Helgasinni og Jónu Björg Sætran fyrir þeirra innleiki í málið. Ég var sammála mörgu í þeirra ræðum og ánægilegt að heyra frá formanni og skóla frístundaráðs eða heyra hann tala hlýlega um sjálfstætt rekna skóla. Og það er rétt eins og hann bent á að samningaviðræðurnar standa yfir og það er óþarfi að fullera nokkuð eða allavega þessi mál sko fyrir en það skeiðir á endarunnið og samningar hafa náðst. Vil þá benda á það að það er komið fram í júní, borgarstjórnir á leið í sumarleyfi og það er ja næsta skólaár er bara hefst mjög bráðlega og flestir sem ætla að fara í skólana haust þeir eru búnir að skrá sig. Ég myndi bara beina því til fulltrúa meiri hlutans sem auðvitað stýra eða fjarstýra þessum samningaviðræðum að gera ekkert það sem myndi gera þessum skólum erfitt fyrir að með að taka nýja nemendur í haust að gefa hafa fyrirvara á þeim breytingum sem kunna að verða gagnvart skólunum og ítreka það að það verði helst ekkert gert sem raunni skerðir starfsaðstæður þessara skóla frá því sem það sem nú er og ef að menn kjósa að gera það að hafa á því og lengri fyrirvara heldur er bara örfáar vikur eða mánuði. Ef menn ætla að gera einhverja breytingar í haust, þá verð ég að segja að mér finnst of seint að standa í því núna fyrir næsta skólaár, því að skólaár vetrarins er liðið. Það er sumarfrí núna og ég reikna mér að flestir skólar séu búin að ganga frá ráðningu með við næsta ár. Nú, og varðandi punktstöðuna, þá kaus ég orðið þetta svona, punktstöðu, með að við 5 ár, þetta er að minnskosti erfið tímabil fyrir marga skólana og það var örugglega mun skárra að miðað við 10 árin eins og Skúli Helgason borgarfulltrúi benti á og ég ránaði með það. En best væri þó held ég og vil hvetja til þess að þessum skólum verði gert kleift að stækka ef þeir vilja, svona innan síns húsnæðis, auðvitað skilji það að það er kannski ekki hægt að ef einhver skólinn ákveður að bæta að byggja nýtt húsnæði þá er þetta rétt að gera það í samráði við borgina en mér finnst engin kvóka á þó að skólarnir nýti núverandi húsnæði ef þeir vilja stækka og það sem var alveg rétt sem borgarfulltrúinn benti á að námsárangur væri svolítið mismunandi milli skólanna eftir því hvort þeir væru stórir eða litlir og gott og vel það má til sanns vegar færa. Ég vil þó benda á það að litlu skólarnir, þeir eru þetta mjög, þessi litlu fámunum skólar, það eru þetta erfitt að alhafa námi í þeim vegna þess að þeir eru mjög litlir þannig að það er mjög lítið til að breyta tölfræði námsárangur sem varandi þá. Það er einmitt eitt af því sem við erum sérstaklega vöruð við þegar við erum að ræða til dæmis samræðan próf
að það þýði ekki alhafa eftir sem skólarnir verði minni, þá verði erfiðara að alhafa um gæði þeirra, heldurinn þegar stærri skóla eru að ræða. Það er líka þekkt að í minnstu skólunum þá hefur að komið fyrir að nemendur sem hafa átt við kannski sérstök vandamál að stríða, þeir hafa frekar ratað inn í litla skóla heldur en stóra skóla. Í sumum tilvikum gengur betur að gengur þeirra nám betur þar. Og það er eitt í þessu að segjum að það segir rétt, ég ætla ekki að fullera það hér, en segjum að það segir rétt eins og Skúli Helgason borgarfulltrúi hélt fram, segjum að það segir rétt sem hann hélt fram að námsárangur sé lakari í litlu sjálfstæðisreknu skólunum heldur en þeim stærri. Ættu við þá ekki einmitt sem borgarstjórn að gefa þessum litlu skólum færi á að stækka ef þeir geta? Ef við segjum að það sé óheppileg stærð fyrir þessi óheppilegt að litlir einkaskóli sé starfandi út frá námsárangri, ættu við þá að setja hann þessi mörk? Ættu við þá ekki einmitt jafnvel bara að hvetja á til þess að stækka upp í þá stærð sem sviðið telur eða ráðið telur æskilegt til þess að ná góðum námsárangri. Ég myndi segja það, við ættum að ef að menn telja að litli skólar hafi annmarka, eigum þá ekki bara frekar að hjálpa þeim til að stækka. Er það ekki betra? Nú, það er gert áfyrir að vera að gera 3 ára þjónustusamninga við þessa skóla. Ég held að við þurfum að þetta er samkvæmt styrkjareglum borgarinnar. Ég held að sé sjálfsagt við skoðum það við tækifæri, hvort að þegar starfsemi eins og skólar að ræða sem verða að hafa öruggt starfsumhverfi helst til margra ára. Sjáum bara, setjum okkur í spor skólastjóra sem þarf að fjármagna, segjum bara byggingu og þarf að fá bankafyrirgreiðslu vegna hennar. Það hljómar auðvitað ekki nógu traustvekjandi þegar það er bara 3 ára þjónustusamningur. Mér finnst velkomin til greina að við endurskoðum vegna styrkjareglu borgarinnar með það í huga að við heimilum sviðum að gera lengri þjónustusamninga í ákveðnum tilvikum, til dæmis þegar um er að ræða skóla sem margir hverjir hafa starfað áratugum saman í okkar þágu. Varðandi húsnæðisstyrkin og heildargreiðslu til sjálfstæðisrekinna skóla, þá erum við kannski komin í flókna reikninga, en ég held að það megi hins vegar, ég held að það sé nokkuð auðveldlega hægt að sýna fram á það að sjálfstæðisreknir skólar, þeir fá ekki jafnmikinn stuðning og borgarreknir skólar. Ef við myndum bara líta á debit og kreditliðina, myndum líta og bera saman borgarrekna skóla og sjálfstæðisrekna. Ef við reiknum allt með inn í dæmið húsnæðisframlag, ef við lítum til þess að innri lega grunnskólana, já, ég held að hún sé farin að nálgast 8 milljarða króna á ári, 8 milljarða króna sem innrilega grunnskólan er ári borgarfulltrúar góðir. Ef við horfum alltaf á þetta í heildar samhengi, þá held ég að veri hægt að sýna fram á að sjálfstæðisreknu skólanir, þeir njóti ekki allmikil stuðning eins og borgarreknu skólanir. Og ég held að veri æskilegt að jafna þennan aðstöðu mun. Ég held að veri æskilegt að hafa þessar reglur skýrar og gagnsæjar, þannig að sjálfstæðisreknir skólar fái jafnmikinn stuðning og borgarreknu skólanir. Og þá væri einmitt hægt, eins og Jónar Björg Sætra borgarfulltrúi bent á ákveðin aðstöðumir sem væri milli foreldrar sem gætu keypt börnin sín inn í sjálfstæðisrekna skóla, sem var ekki raunin kannski borgarrekna, að þá væri kannski hægt að gera það kröfur í leiðinni til þeirra sem fengu, ef allir skólar fengu jafnmikinn styrk, að sá skóli sem fengi fullan styrk samkvæmt borginni, hann var ekki að innheimta skólagjöld, og þá var fullkomið jafnræði milli barna og barna og foreldra sem getur valið hvort börnin fær í einkarekin skóla eða borgarekin. En ég vil bara aftur þakka fyrir umræðuna. Ég held að það hafi töluverð viðhorfsbreyting orðið í borgarstjórn á nokkrum árum hjá flestum borgarfulltrúum í garð sjálfstæðisrekinna skóla. Ég held að sé mjög jákvætt og vil taka undir það sem Jónar Björg Sætra sagði, að sjálfsögðu eigum við og Skúli Helgason reyndar líka borgarfulltrúi, að sjálfsögðu eigum við að gera öllum okkar skólum kleift að þroskast og eflast og dafna og bæta sína kennsluhætti og taka upp fjölbreytilegri námsaðferðir,
hvort sem borgarekna eða sjálfstæðisrekna skóla er að ræða. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Þá göngum við til kosninga